Syariat Islam nyang lagée nyan rupa, na kheueh saboh syariat Islam pukoi mai. Ya kan? Na kheueh saboh huköm Tuhan, huköm Tuhan pukoi mai. Oleh nyan lom di Tuhan pukoi mai nyoe na geukirém sidroe nabi, nabi pukoi mai geuh cit. Nyan, di nabi nyoe na sunnah, sunnah droe geuh, sunnah pukoi mai. Oleh nyan lom geuwariskan sunnah-sunnah pukoi mai nyoe keupada ulama-ulama pukoi mai dum. Nyan kalon. Maka jih, syariat Islam pukoi mai nyang lagée nyoe rupa, hana jikeurakan. Hana jikeurakan. Ya, maka jih, nyoe nyang muda-muda nyoe, generasi muda Aceh, baik droeneuh nyang agam peue mantong jeuneuh keulamin gata nyoe mandum, nyang inong peue mantong corak jeuneuh keulamin, nyoe harus kreatif. Jadi, nyang ka deuh teukalon ilée, segala bentuk ritualitas dalam agama Islam hana membawa umat kepada pencerahan. Nyan nyang ka jelas. Maka jih, jeuet neukalon nyoe mandum piasan-piasan syariat Islam nyan hana meuho-taho. Nyan teungku-teungku dan ustaz-ustaz dan agamawan-agamawan nyang ka lheueh geukeurahkan segala harta benda, ipeubloe manok-manok keumarom, ipeubloe, ipeutapat péng, cok péng, jak u haji. Woe dari haji, naseb jannah dan syurga nyang dicari hana meupat peudeupat neuduek peukara. Ya kan? Akibat rukon dongeng, rukon Islam, na kheueh adalah seusunggoh jih rukon dongeng.